Gerak bagerong ampang gadang. Urang Pauah bakudo limo. Anak pai ka Banda Bulan. Sansai badan nak manarimo. Marasai lah tiok hari. Pak, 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 pak. Itu dendang Pauah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, pado siang kini ko kito basobok jo Bapak Haji Ongga, ya? Ongga Badul. Ongga Badul. Jadi, sekedar untuk, karano iko adalah kali pertamo kito basobok. Batua, batua. Setelah 23 tahun ndak basuo, ya. Batua. Nah, jadi tentu menimbulkan sebuah pertanyaan di dalam diri ambo. Kabanyo dendang Pauah bisa. Saketek-saketek. Sudah itu, mamotokopi. Iya, motokopi. Mamotokopi bisa, ya. Bisa. Dan mamompa ban kereta api, ya? Bisa, ya. Bisa, ya. Paham. Ban kereta api. Iya, betul. Dan ambo kabanyo dapek informasi, kabanyo karajo Haji Ongga di PKI. PTKI. PTKI. Ma PTKI di Maitam? Iya, Maitam. Kalau bahaso lamonyo dulu PJKA. PJKA, ya? PT Jauh Karajo Ampiang. Oh, tu PJKA, ya, ya. Kalau kini PTKI. PTKI. BUMN. Iya, iya, iya. Itu. Oh, PTUMN ko, ko PT Jauah Anak Manangih. Anak Manangih. PT Jauah Anak Manangih. Jadi itulah, dalam keseharian awak, kadang-kadang awak manangih bagai, iya, galak bagai, di dalam ngecek surang se bagai, ndak tantu kan begitu, ya. Kadang kida se tarompa. Ah, kida se tarompa. Jadi kampuang alamat lahia di ma kini ko, lah urang-urang sadaro, apo, urang gaek, apo, di ma, apo itu, kampuang. Maningga kaduo. Oh, antaro anak jo bini, apo? Urang gaek, anak masih iduik, bini masih iduik. Oh. Anak duo, bini surang. Bini surang. Mudah-mudahan surang tu. Ya, itu nan partamo. Nan kaduo, bini tetap padusi. Iyo, padusi samo jo cewek. Samo tu, ya. Padusi. Ado tu kan sabananyo kan rasio. Rasio. Rasio itu lah, awak. Dan ka ST22, salah satu studio internasional nomor di Lubuak Intan. Iya, Bang. Itu kiro-kiro awal kamari ko dulu baa? Atau baru sanak laki kakak adiak mintuo atau baradiak baa? Kalau bagi aku, yo, anu, den bawa mobil, yo, angkat adiak, yo, dek. Iya. Ambo kampuang di Lubuak Lintah. Lubuak Lintah. Oh, kampuang Lubuak Lintah, yo, yo, yo. Tapi gadang di Swiss. Di Swiss, iyo, betul. Bahaso barang di Prancis kan. Iya, iya. Bahkan pernah ambo dapek informasi, kabanyo pernah marantau ka Kalumbuak. Columbus, ya. Bahaso anunyo Columbus, ya. Iya, Columbus, ya. Kalumbuak sekitarnya. Iya, Kalumbuak sekitarnya. Itu perantauan terjauh tu. Oh, terjauh. Baa suka duka marantau di Kalumbuak tu? Kalumbuak suka duka mungkin, ya, kalau tibo di kampuang udah, ya. Kalau bahasa Inggrisnya, kalau bahasa Baratnya itu kan Columbus kan itu jauh. Columbus, ya? Kalau Kalumbuak dakek namanya. Dan selama karajo di PKI, di PTKI, ya, PTKI, iya, pernah ndak kereta api dibawa ke situ, ke Kalumbuak? Jalan ndak ado mungkin. Jalan, oh. Berarti mengalami sebuah kesulitan yang in stress, gitu ya. Stress. De waterdichten is real of how one against, just touch how to is in the favor waterdichten Kalumbuak, ya, oh, van de Graaf, ada bukan. Yes. Just don't have a waterdichten so the water is in Simpang Aru. The kun te explain dana. Terang, Bapak. Bapak, terang. Transfer with irrigation of Padang Pariaman and water irrigation? Naras. Marasam. The work of the irrigation avoid in kereta api. Jadi, sebenarnya water in Padang Limau Manih, Padang Kalumbuak, ya, Padang Setebah. If ada irrigation, of irrigation. Mungkin water Sindarung. Water Sindarung, ya. Oh, yang ke PTKI? PTKI. Yes. Angkutan barang. Angkutan barang, ya? Iya, semen, ceker gitu. Barang-barang mentah lah. Iya, iya. Kalau seandainya dengan kereta api kan membawa semen Padang itu kan, dari Padang itu kan dari Indaruang ka Teluk Bayur gitu kan. Iya. Itu kan mentah. Mentah, ya. Mentah, kemudian mungkin dibungkuih di Teluk Bayua. Ado ndak ketiko manusia yang pingin manompang itu kan dari Padang, dari Indanuang ka Teluk Bayua, ado ndak manompangnyo masuak ka dalam semen tu, ndak? Lain dak, di lua sih, tagak sih di balakang biasonyo. Kalau masuak tu ndak bisa. Ndak barangok ndak beko. Iya, iya. Berarti terjadi kehangatan. Kehangatan. Melegak-legak lah, panas gitu. Iya. Ah, panas girang ya, panas siang. Iya, panas girang, ya, itu kan. Jadi, apa suka duka mambawa kereta api? Suka dan duka ada. Iya, bekerja di kereta api. Iya, iya. Ada sukanya, ada dukanya. Dan lebih banyak dukanya. Banyak duka. Meresai lah gitu kan. Meresai. Pikir-pikir nak meresai lah, kan lah. Makan terus tiap hari selama bekerja? Duo kali, kadang labiah gitu. Kadang kurang ya gitu. Kadang kurang. Berarti kadangkala ada sebulan tu makan, ada kadangkalanya tidak minum pernah apa segala macam. Iya, gitu. Cuma metis saja yang tidak lagi, gitu. Metis saja. Mungkin beberapa hal yang ka ambo tanyokan daripada Bapak Yongga gitu kan. Iya, Pak Haji. Ya, ambo bainformasi kabarnyo dulu kan lah baliak di Makkah. Kan itu informasi yang ambo terima. Ambo dapek telepon bahkan dari Presiden Putin, Rusia. Rusia. Ya, kan. Kemudian ditambah oleh Camat Nanggalo pernah manelpon ambo bahwa Bapak Yongga ko lah 18 kali ka Makkah. 18 kali. Amin. 18 kali. Gitu kan. Cubolah dendang power tu saketek lah. Supayo nak sanang pulo Haji Putin jo Haji Biden di Amerika kan. Gorbachev. Iya, Gorbachev. Oh, ya. Gorbachev. Gorbachev, ya. Rusia. Rusia, kan Salman Trump dari apa? Arab Saudi. Arab Saudi. Nefrais dari Swiss, Enjez dari Tibet, and Flaps dari Jepang. Nefal. Nokohayo Tukurishina ini. Hada kaba. Baru kita semak ini. Sengke bodoh ngara, semua orang gila barasa. Dendang power ya. Iya, dendang power ya. Ndak jo musik jo muncul sajo. Pung cikepak pok, pimpang. Pung cikepak pok, pimpang. Nah, itu musik nan bisa baa caro tu. Apo bisa Nan dipadu mode saluang bisa. Nah, itu nan bisa. Nan mode power. Ah, mode power ndak namonyo dah. Gerak bagerong, panggadang. Ulang apa, ulang apa kudo limo. Anak pai ka Banda Bulan, sansai badan ndak manarimo. Marasai lah tiok hari. Pak, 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 pak. Itu dendang power. Gerak bagerong, benaku. Oh, gerak bagerong, iya, iya. Itu suka dukanyo salamo karajo di bank, ya? Di PT KAI. Oh, PT KAI. PT. Dan ambo dapek informasi kabarnyo pernah jadi tentara. Kan ambo khusus ka anu. Oh, Kopassus. Polisi susah kaya. Oh, polisi susah kaya. Dan ambo dapek informasi kabarnyo pernah di Koramil 18 tahun. 18 tahun. Nah, Kopassus 17 tahun, kemudian jadi Angkatan Udara 18 tahun pulo. Iya, iya. Iyolah, di sana itulah tadi dah suka duka dalam kehidupan selama beliau jadi petani. Ah, menanam jaguang segala macam. Dan mudah-mudahan informasi itu bermanfaat dan lain kali kita akan fokus balik. Iya, fokus. Wawancara lu balik. Batua mah itu. Itu dulu intinya. Dan silakan kalau ada urusan nak ka baralek, menantu baru, menantu usang, segala macam, bisa dipanggil beliau untuk menanti di kasidah pula gitu kan. Iya, gampang sih. Kemudian beliau ko punyo channel, Ongga Baduel Official. Official. Iya. Silakan di-subscribe, silakan di-like, ya. The foto di Kristen have won them half the days, Kristen have reward the Kristen. Yes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.